Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani baoh panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung tini ni khupor khnalai ma khe bo kraoh sal Tuesday wo bo Japan ni Tokyo wo Quad Summit ong ou, chung joto si ou, ang nrao no sapai ye khnarimo dei khe, aro wo chini India ni Prime Minister Narendra Modi, akhe USA ni President, akhe bodei no Australia, Japan, bo tini haktor khongbroi ni leaders houhgra rao taoh wo malai ye bo Quad Summit ong thing yo tini gbangma topic no tui ye buju salai ye tong phuh wo. Boro wo arphuh wo Russia ni fighter jet bai bo China ni fighter jet bo Japan ni toiktor sahka wo thanng ye birikting ye uchih pherao ye phai mi, are hing ye khupor phai ou. Khe bodei khe se China bai bo Russia brao ni tini juddo biman fighter jet no bo Japan wo hoih mi, khe boro wo tini haktor khongbroi ni leaders rao tini kauma salai ye tong phuh wo. Khe bodei khe khemo no tui ye bo Japan ni defence minister sakhlai ou, bo Russia rao tini bodei khe khemo le boro thaoh waiha chouh ya, bo thanngnai November month ching yo tini gona la ye thanng khe waibroi kaha are hing ye sa ou. Khe bodei khe China bai bo Russia pal khe ye bodei khe thanng ye brao ni juddo biman rao no thanng ye birikting rimo le khaha bai choung khe skri skroih khe mdi khe klai ou. Akhe bo Russia rao bodei khe ha balamo khe bo Quad Summit no USA ni President Joe Biden bai khe mo nrao danger bai ta thong di, nrao Taiwan ni sahka wo muisan chá ni ong khe USA rao ni military tini khuikhlai nai, Taiwan no drao ma baoh panda wo Taiwan ni defence wo USA phai nai are hing ye warning ripaimo ni yakgu wo se bo China bai Russia ni war plane, bo fighter jet thanng ye tini bo Japan ni toiktor sahka wo thanng ye birikting ou. Akhe abo thaoh ya ye bo Russia bai China ni tini fighter jet bodei khe Japan ni toiktor sahka wo thanng birikting ye phuh wo Japan rao pho brao ni tini fighter jet taoh sisa khe khuikhlai nai se ong ha are hing ye sa ou. Arphuh no tini brao abo Russia bai China ni fighter jet uchih pherao ye phai baoh ye Japan rao pho no brao ni fighter jet no tini hoih ya ong ye tham sei. Akhe boro wo bo thanngnai kraoh sal wo taoh sisa khe bo Japan ni force bai bo Russia bai bo China ni force ni bsing yo tini ron se onglai ye thanng khamo. Khe bodei khe se akhe abo thaoh ya ye bo China bai Russia ni fighter jet rao bo South Korea wo thanng ye se tini South Korea ni air defence zone abo no bsing yo hahkhaoh ye se South Korea le brao ni fighter jet se ma khuikhlai ha are hing sa ou. Khe arphuh uchih aro ni pho bo Russia bai China ni fighter jet tini uchih baihkhouh ye phai ha. Khe bodei khe se China bai bo Russia taoh wo haba la ye tini bo thanngnai kraoh sal wo bodei khe ong mi. Khe bo no tui ye Russia bai China no tini sung khe nrao le tma bodei khe khephi hing ye khe brao khe sa ou, chung le tini China bai bo Russia ni bsing yo military exercise tini kaulai snung ye tong sei, arphuh wo tini bodei khe souh ye thamsa nai are hing ye sa ou. Arphuh no bo brao samo ni deing yo khe chung le nrao ni ha aroi bsing yo le chung le thanng ya khou are hing ye China bai bo Russia khe bo sa ou. Khe boro wo chung srai khe nuhmo khe bo Russia rao taoh wo China no pal ri ye bodei khe chini India ni Prime Minister Narendra Modi tini Japan no Quad Summit no thanng ye tong phuh wo pho brao bodei khe tini skri skroih khemo le khnang buskang pho chung srai khe mchimai ha. Bo Russia le China no je khe pho nangkhruh nai, China bai India ni bsing yo ron onglai ye thanng nang khe. Akhe abo ni baoh ye chini buskang wo bo Russia no chini India nangkhruh nai de, akhe taoh wo jora wo pho se chini India le Russia no nangkhruh mdei kheno tini kau sa ye tong khou. Chini India taoh wo jora wo pho Russia Ukraine no invade khe mi are hing ye kau thaiha pho sa ya khou chini India. Tini invade hingmo word abo kauthai no use khe ya khou. Chini India le taoh wo jora wo sa ye tongmo le bodei khe tini kaulai ye tongphlalaimo le jang pho no loss ong nai, akhe jang pho no loss ong nai. Bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo le, khe bo no le tini kauma salai ye mthaoh ma, bo no se tini khemai khe hamnai are hing se chini India le taoh wo jora wo sa ye tong khou. Khe abo dei khe chini India taoh wo jora Russia no tini nangkhruh ye tongmo no nuh ya ye bo Russia taoh wo China no asuh pal ri ye chini India ni Prime Minister Narendra Modi aro wo Tokyo wo tini brao Quad Summit khe tong phuh wo pho bodei khe tini saohthaihmo ba bodei khe skri skroih khemo nching yo chini India pho buskang wo tini decision ktor lanai nangnai, akhe chini India pho no buskang ni sal rao wo Russia no nangkhruh ya ong ye thanng nai pho no tong ou, khe bodei khe se khupor phai ou. Akhe boro wo China rao ni baoh ye nai khe choung ye naigra di, tini China rao ni pah sutur haktor ni leaders rao sroh se bo Quad group boro wo Russia le skang chi se chaya ya ong ye tong ou. Bo Quad group no le tini Asia ni NATO are hing hing ye tongmo, akhe bo Quad summit no, specially bo Indo-Pacific region no, China ni against wo gbangma tini haba rao lai ou. Khe abo ong bai ye China rao le skang chi se chaya ya ong ye tong ba ye tini brao ni sutur haktor ni leaders rao krungha wo mai ha le, boro wo taoh wo krungha wo pho no brao no boma khuikhlai ye mthoi yag nai hingthore khe bo China ni fighter jet bo Japan ni hatoi ktor sahka wo thanng ye birting ye phai mi. Khe bodei khe se akhe khaha bai khe choung khebu China rao tini warning ri mchumo ba warning rimo pho no klái ha khe bodei khe China bai Russia haba la mi bo thanngnai kraoh sal wo. Video ni skang wo thai khosni skang nrao no se sama kabo, to anjora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, akhe channel no subscribe khe khong khe subscribe khe tini di, subscribe khemo le rang nang ya. Akhe tola wo je mungha comment rao pho no khe di, nrao ni comment rao, nrao ni like rao nuh khe sang pho bodei khe hamano ni khupor sai khnarimo wo kha bahcha ou. Tini ni tre thaiha khupor, bo khe bo USA ni keha billionaire George Soros hinai bung betha important person se, bung bodei khe sa ou, bo Ukraine baoh ye buskang wo hamanang wo ron onglaima waithamma se phainai, are hing ye bung pho no sa ou. Akhe bodei khe phai khe bo chini civilization le kroi kha, tini brouh no se thang tongma kroi kha ong ye thanai are hing ye sa ou. Akhe bo bung samo pho tini bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo tini thaohma hawang phai ya ongmo no nai ye se bung bodei khe sa ou. Tma hing khe jang USA rao pho no tini Ukraine no asuh slái pathon ri ye tongmo ni baoh ye tini Ukraine rao pho no chem mi hing kose ya, akhe bo Russia rao pho no tini brao phaing tongmo suh brao pho tuikhlai ye ron onglai ye thanai. Abo ong baoh ye tini hamanang wo ron onglaimo waithamma se souhphaima hawang phai ha are hing ye bung sa ou. Akhe tre kha akhe bo jang China ni bo President Xi Jinping bai bo Putin ni partnership le tini limit kroi brao le are hing ye sa ou. Abo dei no taoh wo ang nrao no sai khnarimo dei bo Quad summit ong thing yo pho bo USA, akhe chini India, akhe Japan, bo Australia, akhe bo rao tini haktor khongbroi malai ye important agreement sign rao khelai tong thing yo se bo China bai Russia ni war plane thanng ye tini skri skri khe ong ye tong rao mi hing khe chung ye nai rao di khe bo joto no naisao ye taoh wo bo George Soros bodei khe sasao mi sei. Buskang ni sal wo bo Ukraine ni baoh ye tini hamanang wo ron waithamma ong naima phainai are hing bung khe sasao mi sei. Akhe tre thaiha khe bo USA ni former Secretary of State Henry bo Kissinger hinai bung sa ou, bo World Economic Forum stage wo bung sa ou. Taoh wo tini hamanang wo ron onglai naima waithamma bo no tini mthaohnai ong kha hing khe bo Ukraine rao tini brao ni ha no tini yak kar ye hoihnai nang ha. Tma hing khe brao yak kar ya ong ye brao bu chem hing kose ya ong ye tong khe hamanang wo ron onglai naima waithamma se je khe pho phainai. Bo Putin tini bung pho no kose ya, akhe Putin no bo China rao nangkhruh thanai Russia no. Abo khe dei khe ong khe tini hamanang wo ron onglai naima phainai. Akhe bo no tini mthaoh ni choung khe bo Ukraine rao tini brao ni ha bo je taoh wo Russia sih ye la tongmo abo no le tini last wo are hing ye no tini boi ye se hamlai ma khaoh bai se phainai nang ha are hing ye bo USA ni former Secretary of State bo Henry Kissinger khe sa ou. Khe bo joto tini nrao no ang sai khnarimo nrao mchi souh yangmo rao tong khe nrao tola wo comment khe section no comment khe sungmai ou. Joto no khakchang ha video painaimo ni baoh panda wo, akhe malai phi na tre keha video wo hamanang ni khupor no tui ye chung salai na.